Su presidente de sa Regione e commissàriu istraordinàriu pro sas òperas pùblicas ingarrigadu dae su Guvernu, Christian Solinas, at aprovadu su progetu esecutivu pro s'interventu in s'istatale duchentos-novantunu de sa Nurra chi pertocat sos traballos ch'an a acabare sa Tàtari-S'Alighera e de sa bretella de cullegamentu chin s'aeroportu de Fertìlia. In su progetu aprovadu b'est peri s'adeguamentu de su costu de s'òpera agiornadu a sa cale l'an assicuradu sa copertura finantziària prena. Su disponimentu de su commissàriu istraordinàriu l'ant trasmìtidu deretu a su Ministeru de sas Infrastruturas e de sos Trasportos e a s'Anas, suzetu esecutore de s'interventu chi como at a dèpere afidare sos traballos. Anas, cunforma a su decretu, at a dèpere aviare deretu totu sas atividades netzessàrias pro fàghere s'òpera, faghende una gara chin s'aplicatzione de s'oferta economicamente prus profetosa. Sa Tàtari-S'Alighera, nat su presidente Solinas, est un'òpera de importu mannu isetada dae medas annos. Como chi b'est su dinare si che podet acabare. E pro s'isvilupu de sa Sardigna rechedet una rete viària moderna, in gradu de cullegare totu su territòriu, prus a notu sos iscalos portuales e aèreos chi cullegant s'ìsula nostra a su restu de su mundu. Su sìndicu de Aristanis Massimiliano Sanna s'est dimìtiu erisero in s'ìnteri de su Cussizu comunale, picande atu de sa crisi. Chin s'aprovatzione de su pianu de trasferimentu de sos impreos cìvicos in custu Cussizu comunale amus aprovadu un'atu fundamentale pro sa tzitade nostra, Un'atu amministrativu istraordinàriu importante, gai comente sos àteros chi depimus tratare oje in custu Cussizu, atos chi apo a botare, at nau su sìndicu Sanna, ma semper chin responsabilidade si depet picare atu de su fatu chi sa situatzione polìtica ponet in pistichinzu. E tando, cussiderande chi pro como non bi sun sas conditziones polìticas pro andare a dae innantis chin d'un'atzione profetosa, est chin dispiachere, ma chin sa volontade de acatare in sas dies imbenientes un'intesa polìtica chi potat garantire un'impinnu rinnovadu a su servìtziu de sa comunidade de Aristanis, chi so custrintu a dare sas dimissiones dae sa càrriga de sìndicu. Sa leze, a su sìndicu, l'assignat binti dies de tempus pro detzìdere de ritirare sas dimissiones e si non l'at a fàghere s'at a nominare su commissàriu istraordinàriu pro guidare su Comune a sas eletziones. Su questore de Casteddu at emìtiu su provedimentu de daspo urbanu pro duos òmines chi in una discoteca casteddaja ant acaddadu una pessone cajonandoli unu tràuma a cara e una prògnosi de trinta dies de cura. A sos duos òmines residentes in provìncia de Casteddu at esser proibiu a intrare a sa discoteca ube est capitadu su fatu e a sos locales pùblicos a fùrriu pro duos annos. In custas dies sunt cumintzados in Tàtari sos traballos pro acontzare sos caminos de sa tzitade chi an a durare fintzas a Santu Gabine. S'obietivu de s'amministratzione est de mezorare sa sicuresa istradale e a su matessi tempus de non dare irfadu meda a sa citadinàntzia. Pro cussu at detzisu de fàghere sos traballos in istiu e in intrenote pro no istrobare su tràficu. Sos interventos an a interessare belle totu sa tzitade, dae su centru a sas burgadas. Su programma l'at ammaniadu s'assessore comunale a sas infrastruturas e mobilidade Carlo Sardara. Eris a sa commissione consiliare cumpetente ant presentadu sa motzione preliminare de su pianu urbanu de sa mobilidade sostenìbile chi picat in cunsideru sas lìnias istratègicas de sa mobilidade de totu sa tzitade de Tàtari. S'ammaju de su contrabbassu, de sa chitarra, de su violoncello, de Salvatore Maltana, Marcello Zappareddu e Gianluca Pischedda, in intro 'e sa gruta de su Bricu Marinu, an incantadu sa zente mòghia dae su portu de Cala Gonone pro bìere e ascurtare unu de sos cuncertos de sa 'e trintases editziones de su Cala Gonone Jazz Festival. Unu locu ispantosu, adattu a godire sa bellesa de sa natura, chi andat a manu tenta chin sa bellesa de sa mùsica jazz. Cala Gonone Jazz Festival, semus a sa 'e trintases annos de custu festival, oje semus in sa gruta de su Bricu Marinu, pro sa prima borta as sonadu inoche. Si, si. Ite emotzione est istada? Mira, per mi est un'emotzione gran e bella, perché per cosa io he pogut antrenda sons che segurament se poden ascoltar solo e esclusivament arrinzi de un estudi de registració. Se pot fer un, un concert i registrarlo i segurament isci una cosa meravigliosa. E io he sonat in altres grutes, he sonat a la gruta de, de Nettuno all'Alghè o a Spinigoli, però questa è verament bellissima. Sa mùsica jazz si nat semper chi est una mùsica pro chie l'aprètziat, pro chie a beru at unu un'oricru particolare no pro custa mùsica, imbetzes bidimus chi semper de prus chie ascurtat custa mùsica la gradit ca at ligàmines particulares chin àteros gèneres puru, oramai est crèschia meda peri custa custa mùsica. Mira, as diti bene, cosa segundu mie ara no est cambiare la musica, la musica è sempre la matescia, si poden ascoltare las musicas che volem gràtzias també al fet che ara tenim internet, tenim tantas cosas che la gent pot ascoltare tot lo che li agrada, però es important che no s'aposi una, come una specie de barriera de una musica all'altra, es miglior che sigui tot amascrat, che si, che si pugui ascoltare tot come una musica mundial, come una musica universale. La musica es aquella, es un linguaggio che tots poden comprendere, come fem io e tu, io parlo in algherese e tu parles en sardo.